Nibiki? Ebaruha. Da. Right. Kuruga nkahi? Paper. Kuruga nkahi? Teebe. Nteebe, nteebe. Eh. Ka Ngambira niiwe ntakugigwire ahakuba nimpurira nayekanga. Ndi omutumbafu. Kira songa. Niiwe mutumbafu? Aa. Tori ngamba butumbafu bwawe. Tokabaasa nakukimanya kakusobora. Kandi akusobora kandi wawaza kunyiza nkakutema endwara nyowe noyeta omutumbafu. Kandi eshunga ezi otiine kuzanira. Kare sorry. Neruga owa Nyamwiza. Eki? Ebaruha egi neruga owa Nyamwiza? Nyamwiza. Ekyokugamba nokimanyiza niko. Yabikora! Kyekyo! Kicu! Kandi nyowe tikakireebaga. Ndi omuntu w'omugezi munonga. Iwe. Tinkuza omu nshonga ekagume yangye. Nomanya Kyojo. Kyojo ebintu abishitambiremu nk'oku yakyendaganisa yabiikiriza. Bata. Akandaganisa ngu Nyamwiza naaza kubishitamamu. Yabikiikiriza hati ebaruha ngigiyiije. Eh. Ate ekyo kyatandika kunyereka omuhanda Nanye- murungi. Tinkari Natandika kureeba ahi ndiyo ninza. Eh? Ha! Iwe nyine akasente kangye aha. Naye embeebe ziri omu nju nogira nkibiika agasente nanka egyo aha kasituuru. Ninzeera nzaho nzesibire. Eh. Iwe. Eh. Reeta esoda tugigotome. Mazima, mazima. Ahakuba engyera ei naashemererwamu n'aga mashemererwa agu waareeta. Eh? Eki n'ekitenge kirungi. Nyine obwire ntakushemererwa. Eh. Shuwa. Tuura omu stress waazisangura. Kawampezi. Eh, rokweta esoda tuginywe. Katugure ekyango. Niiwe tu Katugure ekyango mazima twashemererwa. Maana oshemererwa okyari ohuriire. Okugamba aha ky'okuhurira aho. Eh. Ezi nizimara. Eh, ekyo ekyango ekyango. Eh. Orete balance ya 10. Finally! Amakuru marungi ngine omuri 5 kuruga owa Nyamwiza. Shi Mukama ori ow'amaani. Ndaguma ninyeshongorera eiziina ryawe kuziniramu n'obudansi. Zanima ninza kutunga oturo. Ati Kyojo mire nimwerarikirira bwabusha. Kwonka omushaija aine obushoboorozi ogwo omurimo agukozire. Ah, oba ndiyo nindoota, oba n'amazima. Eh? Ekikuru kabareeta esoda nyegotomerere, nginywe ebindi mbirugye. Wangye byatereera. Eh, wijire. Yo nati kiri omu mashemererwa kwonka wakyererwayo. Ah. Eh. Nawe nagizaho niza speed. Eh. Ndeetera akasoda. Baza kutandikira aha sente ahakuba aha sente baza mpereze balance egi. Balance. Eh. Balance yabura mazima. Bi. Paka balance ako mwana. Balance. Mazima zo zabura. Eki? Naniza ndi aha speed zikanzigurukamu omuyaga nare. Kwonka oine amagezi ati sente nizibura ziti. Zabura. Kwonka nshemereirwe wandetera amakuru kandi hati zaza kukona ndakusabura. Kwonka ekya 10 ekyo kitware tihariho nshonga. Eh. Tereza soda. Iwe. Ate eki wankorera eizooba kuri. Yoire. Eriza riza ori okusoma. Okashoka zarurwa wakangahiyo. Eh. Noteekateeka gye. Munonga very straight. Eh? Ati nanka soda wa kikane ekicweka nabwa. Eh? Noshamba guze ebicweka. Ebicweka? Mpaka nakuteera busha kandi. Eh, nabwo eriza n'eryokushemererwa tinkwenda kunyiga kwonka. Baba nguze ekicweka. N'ekicweka. Yashama, banza oyashame tore. Reka kunzara wani. Ata wagamba ngu n'ekicweka bwakyo oranze enyuma. Omwana wokuguma nocekinga cekinga. Nogira ngu gwabanza kunywa soda nyowe. Tukure eminwa yoona oku eyomire. Eminwa yoona ka neetukura. Tukure oku yayoma. Tukure oku yayoma. Kandi takagirasi. Kampune girasi. Rakara kara. Byanje buri kimwe kitugura kiri ready. Kabonge. Akandi. Fundulira. Rokahura. Tekaga ke kafuri ke kakwere. Niwe oranywise. Hura. Kaze kuletere yawe niwe girasi na naye bwa yindi jitoro kwani. Achine songa nyoni nyoro muchupa. Da. Oranseri ukwenda kumyora muchupa. Very straight. Chine uzu. Da. De kanontera menshi furu. Yonjera. Yonjera, yonjera. Kare, yonjera. Yes, bore kira. Nore hati ishaji ni mante byanje byona byaterera. Cheers banzo kiyaringa. Cheers. Ninga ni cheers. Kaboy kana twari ya jeta Charles ninga ni kaboy. Charles na izraho munshongezi. Ukani mpuliraji. Dahi? Iwe. Tukantaka ekizobona nywa soda nyingi yanyu zenda. Emirundi ebiri wanyu hati soda ne kwijuzenda. Ebiri? Asa iniza ninywa ni wajinyo. Ni kandi kawuriyo no jangu tiwaji. Aha, ejeje inanywera. Wonka watunga omugisha kunshanga nshemerigwe. Wajinywa nywe na nakimanye. Wamani. Nakumanya nywe naye ninyebuza. Uyu wamani. Kaboy. Ikiryaha shindi kikanye. Ikiryaha? Cyojo, sore. Orije orije. Oyina amani. Kaboy. Ati ikiryaha iwe tokukimanyire. Ikiryaguzo kiryaha shindi cyane. Nome ebintu biterize. Ebintu biterize. Biha byona. Nyamwiza. Nomanya eki wamukoze. Wamugambire ebintu wanje ugomba kushitamamu. Ukabishitamamu buri kimwe cyayikirira. Turiyo ntujaguza. Soda je yakugarukira munyamwiza. Yanzindikire baru. Nkijya. Ebaranjina umulita. Mugambira yagireta. Wagireta ni kaboy. Namaze nyure. Bakwe. Bakonyoye nanda ni tumayisa ndi. Mugambira ya leta soda. Sona ne mali zanje. Mugambira ya leta. Baranjumirwa mwamaze kugishoma harimo amakuru maru. Aha. Mbara harimo iki nakonzera respect. Ya nagamba cyo mbara. Mbara. Ase mutagishomere. Tokagishomere. Tukagishomere yendo ni celebrate kana misaso. Ebara hatire cyo washomere. Tine cyo nashomere muko kandi mbari mabu kimwe tuna kije. Era. Twara nanda nimbaga nimbagane koko tugi. Nakagishomere bara akuba nimanya. Next what? Echukura to. Nywa soda ne. Nywa soda tugi. Ona soda. Nywa soda soda tuine. Zote zino bwingi. Nywa soda. Yejonera arsas. Omunda. Ningo musuiza kororo kwine. Yaba chungu. Jojo yaba. Jojo. Jojo yaba ki. Nine stress zeye. Anyway. Tusome bara hataka biho mu bari hakuba. Tor. Tor nkwatira. Ko. Ko ine konka yuka basi. Ha. Ejikane bar ha. Ho. Yare koha. Ndiya ka muhanda. Wasiba kurungi. Mazima sibire. Sibire je nyamwiza. Sibire je ashobora kukibangu ni siba je. Ati kasiba ku. Nyowe. Nyowe. Ha. Nakwandikira ebari heji. Iwe bari kumfandikira nyamwiza. Abweje barutora nakasoda kuba. Ezanje onoza kuziki. Ntuko batangire mbwene. Tora neza. Ejo ncaca. Yagira. Nakwandikira ebaru heji. Kandi ebigambo byona ebi ndakugambire omubari heji. Nibiruga aha mutima gwanje. Mbwene mbere gagwa nyamwiza bikuzagwawe. Uri vibe. Kwonka mbwenu Mukama aine embabazi. Nyowe Nyamwiza. Naagyezaho kukumanyisa ngu. Tindiku. Nyowe. Tindiku. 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 Tindikukwenda. Ngu nyowe tindi tindikukwenda. Tindikukwenda. Nikyo mazima. Nyowe tindikukwenda. Ate tikijamu kiti ekyo ekigambo. Nikija kitaaba hariho manye ngambe. Nyowe tindikukwenda. Kandi nyineyo ondiijo mwojo aha mutima gwangye. Okugambira amazima, ndi omwojo ondiijo aha mutima gwangye nyineho Kyojo. Kyojo! Kyojo niwe yandabire enyima. Kyojo? Kyojo omuntu ou nkwesiga, ou naitireho amatsiko goona, niwe andabire enyima. Kyojo. Nookakasa ni Kyojo? Kwonka si kamuhanda, hariho ebi otaashoma. Birahe? Tugimariire gye, tutakaakora enshobe. Kandi Kyojo otakamutura busha, kuba we takunkunda. Ndakamutura busha? Ezo ti puraani z'okunyi, ezo ti puraani z'okunanga ezo. Bona zibari. Ndyakushoma ebi yaahandiika. Nibariyo nibanzaana katemba, tokitakora niki? Ndo ninshoma ebi yaahandiika niiwe. Kandi Kyojo otakamutura busha, kuba we takunkunda. Kwonka nyowe nimukunda, n'obu araabe ataine kigambo kyona eki yangambiire. Kyo nimuhurira ati nakunda ata ogu, otakamugambaho garinya ndikumugambaho buri izooba, noreeba nikiija? Maana nanye nikyo nkwenda kukubuuza ahabw'enki bata. Nikitahamu mazima? Tinkagimazire. Tinkagimazire. Tokagimazire, titokamazire niki? Nankyakushomera. Hurira manya. Mukama, Kyojo, Kyojo. Ngu okimanye ngu nuwe nuwe ari aha mutima gwangye nuwe nkukunda. Eky'okuhendera omusorongo gw'aha muheru. Nambwenu onyambe omu ndamukize. Nyowe ndamutse Kyojo? Mbwenu ako t'akamanyiiro? T'akamanyiiro mazima niki ekyo? Ngambira, tiyakuba ariiwe okaakora ki mazima? Tokureba ngu n'akamanyiiro? N'amazima. Kandi ngeebe. Hati obwo wakumuramutsya? Hati we kuba ariiwe noomuramutsya? Naanye ka nikyo nkwebuuza. Waayenda noomuramutsya? Hati iwe bagyenzi, nyowe yantura na busha. Nyowe si iwe naaza kunteera nyowe niimanya ekirikugyenda omu maisho. Iwe, noomanya Kyojo, Kyojo tariyo n'okubayo kuri. Tariyo. Tariyo naamurunda yaabura ati Kyojo naabaasa kuba Kyojo naabaasa kuba yaaza n'ow'omwishiki manya. Ati mbwenu noogira arahi ka atariyo ka naamuheereza ni soda akanga kuginywa. Hati nyowe niimanya. Hati naarahi? Hati niimanya. Ninkushaba onsaasire. Hati nk'eki wakora ekyakikuza kunyanganisa na mwine taata. Ninkimanya ngu tokunkunda. Kwonka nkeshanga omutima gwangye gwakukunzire. Aha myaka yangye 23 egi ei nyine, ngira ntakabwineho omwojo ou omutima gwangye gurikuhurira gurikukunda nkaiwe. Mazire ebiro bishatu ntakurya kintu kyona, ndikuteekateeka aha bi wangambiire ngu tokunkunda. Kwonka ku naakureeba, naahurira enjara yampwa. Kwonka ekyanshasha n'okusinga enjara ei nyine. Ku naakureeba, naahurira naashemererwa. Kwonka kandi iwe ori omu busaasi. Hati wandeetera n'orutaro oru ntakumanya oku rurahwa ahagati yangye na mwine taata. Hati Nyamwiza eki n'ekya muheru. Nyowe tinkakukundaga kandi tinkakukundahoga kandi tarikiteekateeka ngu nikibaasa n'okubaho nkukunde. Mbwenu so nyiha omu mutima gwawe. Jojo. Jojo. Orutaro naareeta ahagati yaawe na Kamuhanda, waaza kushesha nyenkyakare niruza kuba rutakiriho. Mbwenu n'obusingye. Jojo. Orutaro naareeta ahagati yaawe na Kamuhanda, waaza kushesha nyenkyakare niruza kuba rutakiriho. Mbwenu n'obusingye. Aku, Nyamwiza yakira? Akantu akamurebe. Nyamwiza nabaasa kuba yaaza kweyita. Otenki? Yaza kweyita si? Yamusigire kuri iyi fe. Yansibura kwonka egyo eri yansibura nti nagikinga. Hati, hati wamusiga. Sikumunda kuri iyi fe. Mwana.